just electronic dance music in general. Gyda fi lot o gigs lla yma, ond yr un dwi'n edrych ymlaen at y mwyaf ydy Kendal Calling. Efan Williams o lan Llechyd, neu DJ Efan Electro. Sydd ei yrfa yn mynd o nerth i nerth. Set to support rave legend Judge Jules. Wow. Ia. Ia, fi ti yna. Dwi'n gael lot o bobl chwarae yna do. Y gig mwyaf dwi wedi wneud, fysa fi'n dweud, ydy Judge Jules yn y ddogfen. Waw. Ew. Mae'n... Ie, anhygoel. O, mae'n treisio, mae'n diwedd o. Dilynwn, di meddwl do. There you go. O, ia, hwn yn perffaith. Amazing. Ia. Exactly be dwi isio. Exactly be dwi isio. Dyna ni. Gyda fi digon yn fan'na. Fi oedd yr act cynta. Gosh, dyn nhw'n sylwi rheina, dyn monitor speakers da. Felly, oedd yna llawer o pobl yna pan nes i dechrau, ond pan nes i gorffan oedd o'n anhygoel. Nes i cyfarfod Judge Jules. Oedd o'n really glen. Ia, 4 gloch, dwi'n rili edrych ymlaen. Ti'n gwybod be, mae Elan Evans a Tristan y Bowen wan yn mynd i gyfwelsi, a mae'n gael sgwrs bach sydyn efo ti, a da ni'n mynd i chwarae dyheadau wedyn. Mae'n ofyn i ti gyflwyno dy gan dy hun ar y radio. Iawn, diolch. Efan, ochr arall yn linell heddiw. Helo, Efan. Helo. Nawr te, Efan. Fi wedi clywed bod gen ti teitl eitha cool. Un o'r DJs mwyaf ifanc yng Nghymru. Faint ydy ti, Efan? Dwi'n 10. Epic. Ac ers pryd wyt ti wedi bod yn DJ o? Ers oedd fi'n 8. What? Felly, ti'n perfformio heddiw ti? Ynddo, dwi'n perfformio heddiw yn Rock and Roll am 4 o'r gloch. Ni mynd i wario dy drac di heddiw ar BBC Radio Cymru. A fi'n meddwl mai ti'n person perffaith i gyflwyno'r trac yma. Felly, Efan, take it away. Dyma dyheadau gan fi. Iawn, bob dim iawn. Offa ni. Gael y moves allan rwan. Cael y moves allan. O ia, ma' hwnna'n perffaith. Dyma ni. Rock and Roll 2025. Ia, jam-packed. Dwi am fod yn chwarae house music, a dwi'n meddwl mae hwnna just yn matcho'r vibe o'r crowd. Dwi'n meddwl bod mae pobl Bethesda yn hoffi summery vibes, a mae house music yn definitely rhoi hwnna iddi chi. Hoff DJ fi yn y byd, Fatboy Slim. Fo di un o'r rheswm yma dwi'n chwarae house music, dda fo. Fysa fi'n gallu chwarae rhywbeth dwi isio, ond Fatboy Slim ydy'r rheswm dwi'n chwarae house music. Da iawn, nes i really enjoy'r set. Diolch. Efan dwi. Dwi'n DJ ar ôl hwnt. O, haia! Dacw hi pob tro i weld Dilynwn Evans yn gitar. Diolch yn fawr. Diolch, ia. Ia, nes i really enjoyo. Diolch, Gwynedd. Faint ti'n DJ o? 2 flynedd. 8? Ia, nes i dechrau pan oedd fi'n 8. Ti eisiau bod fatha pwy?
Fatboy Slim. Fatboy? Fatboy Slim, DJ o'r 90s. Fatboy Slim, o ia, mae o'n clas. Yndi. Da iawn chdi, boi, poblwch. Diolch. Yn cool yn yw'n. Diolch. Fatboy Slim. Diolch. Ni'n gofyn fanna chdi fan bydd. Mae'r set nesaf yma am golygu'r byd i mi. Wrth gwrs, mae'n anrhydedd cael cyflwyno mawrion y byd gerddoriaeth Gymraeg, ond mae hwn yn special. Barod. Barod. Excited. Barod. Nervous. Felly, rhowch croeso enfawr ar eich traed ar gyfer Efan Electro! Yn barod Bethesda! Mae'n dwi tu flaen o'r decks a dwi'n meddwl llwyth o pobl jyst yn dawnsio. Dwi jyst yn teimlo hapus, dwi'n yn teimlo nervous, dwi'n yn teimlo mae eich fydd hwn yn mynd o rawn. Dwi'n yn teimlo ddim byd fel hynna, dwi'n yn teimlo, dwi eisiau stopio. Dwi eisiau actio fel dwi'n darn o'r pobl sy'n dawnsio. Dwi'n meddwl dyna di'r darn mwyaf pwysig am DJ ydy sut ti'n teimlo pan ti ar y decks a sut mae'r crowd yn teimlo. Bore yma dwi cyrraedd y ysgol ac dwi'n mynd i'r gwasanaeth ac wneud bach o set DJ yn fan'na. Do'n i'n fewn i music electronic tam nes i dechrau gael ei gwybod Efan a wedyn ers hynna dwi wedi bod all for it iddo fo. Ynny fo, chdi wedyn, Daniel? Dwi'n mynd fyny at Dyffryn Ogwen yn mis Medi ac mae'n rhyfedd meddwl hwn di'r disgo olaf fydda fi'n cynnal yn ysgol Ieuengaf. Pwy sy'n edrych ymlaen at hyn, fwy? Iawn, blwyddyn 4. Blwyddyn 5. Blwyddyn 6. Dwi'n trio gael yr cynulleidfa i trio wneud o teimlo os dwi'n mynd enjoio fo, fydd nhw ddim yn enjoio fo. Ac ti angen meddwl sut ti'n teimlo os oes chdi'n darn o'r cynulleidfa. Breuddwyd fawr Efan ydy bod yn DJ enwog a mae'r daith i wneud hynny'n sicr yn barod. Achos mae'n cael gymaint o gigs a da ni'n lwcus iawn ohono fo'n ysgol Llanllechyd achos da ni'n cael bob math o ddisgos. Mae'r plant gwirioni'n lan. Mae yna ddyfodol disglair iawn sy'n ni'n meddwl o blaen yr hen Efan. Teimlo dda, iawn na. Os mae o'n neud o'n fawd, Efan cefnogi fo bob un step o'r ffordd. Ia, ti angen bod y glasdod fel fi. Dwi wedi trio de, nes i contactio nôl i dweud mesio nhw eto 2026. Ne, dwi'n symud blwyddyn nesaf. Un o fy gigiau sydd yn dod i fyny nesaf ydy Kendal Calling yn y Lake District. Dwi'n meddwl hwnna fydd y festival mwyaf dwi wedi bod i. Really edrych ymlaen i weld un o'r headline acts, Fatboy Slim yna. Inspiration ni. Excitement. Dyna di'r unig gair i ddisgrifio fo, dwi'n meddwl. Dyna ni. Mae'r stickers promotional yn really helpu. Fel bod mae pobl yn weld nhw. Wedyn mae yna website, i mynd i website fi
iddyn nhw gael, dall mwy amdano fi. Mae'n helpu fi gael ei bwcio. Mae'n helpu bobl eraill gael rhywun i bwcio. Bob dim fel yna. I'm a Welsh DJ. I'm playing at Tim Peaks Diner. I'm on at 25 to 6. House music. Yeah! Yes! We're going to go there. Hooray! Felly, mae hwn just yn history Kendal Calling a bob dim pawb sydd wedi chwarae yma. Brian Wilson performs Pet Sounds. Gobeithio fydd fi ar hwn un diwrnod, dwi'n gwybod, ond fydd fo'n bleser gael bod ar un ar ein. Awn ni'r main stage rhan. Dyma ni'n cerdded i fyny'r main stage. Mae'n edrych yn really cool. Mae'n anfarth, mae'n teimlo'n really brysur yna, math o dweud ei hunain. Mae yna gael yn agos i 45,000. Mae rhan fwyaf o pobl yn tents yna yn y funud. Pan fydd fo'n gael yn mwy agos i nos, fydd hwn yn gael yn packed i fyny. Fydd hwn yn really brysur. Dyma di'r festival cyntaf iawn dwi wedi chwarae. Dwi'n meddwl fes fi wedi gael yr chance i dod, os fysa nhw heb di roed hynna iddi fi. Tro gyntaf dwi'n mynd am am y dati festival. Felly fyma, mae yna lot o merchandise gwahanol. Ddyla fi bod yn hwn. Dyna fi. Dyna. Cool, de. Mae'n waw gael weld fy hun yn un o'r un, da. Easy. Thank you very much. Can I have a lift to Tim Peaks? Sorry? A lift to Tim Peaks. You can have a lift to Tim Peaks. Thank you very much. Ar y dani ran, edrych ymlaen, gael bygu Tim Peaks ran. Fel hwn. Dyle fo bod yn hwyl iawn. Gobeithio fydda fi'n enjoyo. Dwi wedi weld Tim Peaks Diner ddoe, oedd o'n edrych yn rili dda, oedd o'n fatha rhyw coffee shop bach, ond oedd eitha brysur yna, so gobeithio fydda fo'n dda. Ia, dyma ni, da ni yma. Thank you very much. Dyma ni, Tim Peaks. Gorgeous. Hey, is it time for me to go, is it? Enjoy efo iawn. Nai. Iawn, jyst gael hwyl. Ydy'r gig mwyaf dwi'n chwarae. O'n bonkers, oedd. Absolutely bonkers. O'n i'n disgwyl i oedd mor llawn hynna, de. Sa'n ni ddim o flaen pawb fyna, sa'n ni'n dechrau criad yn ôl, de. O'n pwysau dim yn jelly. Yeah. Well done, mate. Thank you. How you doing, you all right? Yes, thank you. What's your name? Efan. Nice to meet you. Wel, ar y funud, da ni'n newid dreifio pasio backstage, a da ni'n mynd i tu flaen y barrier i weld Fatboy Slim. Hwn yn anhygoel. Dwi tu ôl i'r main stage, hwn yn
What? Absolutely mad. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Backstage. Backstage, oh my gosh, oh my gosh. Ddim dyna ydi. Once I've got Evan in the pit, I'm driving back up the hill. I might just go to the toilet. There's one right there. Well then, quick. Do you mean the toilet? Oh, whoa. Norman, Fatboy, it's me, Evan. Evan. Right, how you doing, man? Hiya. Nice to see you. Oh my gosh. You all right? Yeah, yeah. It's all right, it's all right. So, I don't know what to say. I don't know what to say either. Oh my gosh. Yeah, I have to be please. really quick, so I'm just going on stage. Okay, good. Then don't come down because I've got to get one there. Thank you very much. It's nice to see you. Sorry Thank I you. can't have Yeah, hang about. I'll see you it's soon, fine. man. Thank you. We're going to be there watching. Thank you so much. Thank you very much. I'm gonna go. Oh my god. Oh my gosh. Do you know the cyfarfod Fatboy Slim? Yes. Diwrnod da, dwi wedi bod yn St Fixstein a dwi'n neud sets fi. Dwi wedi watched Fatboy Slim. Nath o sainio t-shirts fi ar y ffordd. Oedd hwnna'n anhygoel. Mad, da.